A'r syniad cyntaf sydd gyda chi Ann yw teganau meddal, ie? Ie, a dyma un enghraifft fach o buwch goch gota neu ladybird. Fel yn ni'n nabod hi. Fel yn ni'n nabod hi, ie. A'r peth cyntaf ydy wneud, wrth gwrs, ydy cael papur wedi cael ei farcio yn fodfeddi'n sgwar, fel ydych chi'n gweld fan hyn. A wedyn, dim ond tynnu'r amlinelliad o'r creadur yma allan ar y papur, a hefyd wneud hanner cylch mwyn cael ei benno i siap. 2 o'r corff ei hun a 2 o'r pen. A dyma chi Ann wedi torri'r patrwm allan? Ie, wedi torri allan o ffelt. A'r unig beth sydd i wneud rwan ydy gwnïo y creadur yma o gwmpas gan ofalu gadael twll i stwffio fo. Tua fan hyn falle neu hyd yn oed fanna sydd ydych chi'n dewis. A beth ydych chi'n ddefnyddio i stwffio fo? Ag, wel, mae yna sawl peth ar y farchnad, allwch chi ddefnyddio'r capoc yma, ie. Neu, wrth gwrs, beth sy'n rhad iawn ydy tights wedi cael ei torri fyny, tights sydd wedi gorffen. A dyma fe wedi orffen, a faint yw cost hwnna? O, wel, mae hwn wedi cael ei wneud o ddefnydd gwastraff adre, ydych chi'n bod hwn ddim wedi costio o bron dim i wneud. Yr unig beth, falle, fydd fo gost, fydde prynu brwsys kityn, chi'n gwybod, i roi yn goesau arnyn nhw, a falle fydde'n heina lle bod tua 15 ceiniog. Ac yn y siope, bydde hwn yn costio tua? O, fe all fod, wel, weles i un wsos diwetha tua 5. A dyma chi batrwm arall ar gyfer crwban, a dyma fo wedi i orffen. Ie. A dyma enghraifft arall ychydig fwy cymleth o geffyl y môr. Fel ydych chi'n gweld, mae yna gyset i lawr y cefn hwn, a mae hwn yn ei tegan dipyn mwy gorffenedig na'r gweddill. Ond os ydych y plant chi eisiau anifail yn fwy, mae hwn yn syniad arferchog. Wel, mae'n syniad eitha syml, dim ond bwr coffi, plychu o unrhyw supermarket, chydig o flychu esgidiau, gweigion a 2 blat papur allwch chi greu anifeiliaid o bob math. Nawr dyma, leri fach yn gorwedd ar y papur brown yma ar y llawr. Beth yw'r syniad fan hyn, Ann? Wel, mae'r Nadolig yn nesau yn dydi, a mae pob plentyn adeg hyn o'r flwyddyn wrth i bodd yn gwisgo fyny. A mae hwn yn ffordd rhwydd a'r had o wneud rhyw wisg bach fydd yn addas iddyn nhw i fynd i barti neu i gael yn ei hosan Nadolig. A mae'n rhwydd iawn i wneud dim ond amlinelliad o'i chorffi. Nawr, fel ydych chi'n gweld, dwi jyst yn wneud amlinelliad bras o siarp i chorffi. Gan adael tua 2 modfedd neu'r rhagor? Dipyn o fodfeddi. Fel bod y wisg ddim yn dyn. Fe hwn yn dipyn o sbri, falle blentyn arall wneud i'w chwaer neu brawd? Wel, os gen i brawd neu chwaer hynach na hi. Ar y te fraich allan, ie? Ti. Dyna ni, Eleri. Na ni, Eleri. Munud fach na ddau rwan. Na ti. Be sy'n digwydd Ann ar ôl chi dorri'r patrwm allan? Wel, dyn ni'n plygu'r patrwm yn ei hanner i ddechrau, a hefyd dyn ni'n plygu, fel ydych chi'n gweld y defnydd hefyd, bod yna 2 blyg yn dod yn agos at ei gilydd fan hyn. A'r unig beth wedyn sydd yn wneud ydy torri'r patrwm, yr amlinelliad te, allan yn hollol syml, fel hyn. 2 ohonyn nhw, wrth gwrs. Beth am y gwddwg fan hyn, Ann? Ie, wel, mae eisiau bod yn ofalus, wrth gwrs. Un yn hollol syml, a'r ail un bod chi'n 2 fodfedd i lawr y plyg fan hyn, bod chi'n torri hynny yw y gwddw allan yn yr ail ddarn o ddefnydd. A hefyd, torri lawr y plyg tua troedfedd fel bod y plentyn yn mynd i fewn i'r wisg hefyd. Ie. A beth am y 2 yma, Ann? O, mae'r rhain yn 2 beth pwysig iawn. Os na fydd rhain i fewn, wrth gwrs, fydd y plentyn ddim yn medru codi i fraich na agor i goesau. A dyma'r wisg wedi gorffen, ie, Ann? Ie, a fel ydych chi'n gweld, gwisg clown ydy. Yr unig beth dyn ni wedi ychwanegu ydy chydig o lastig ar bob lawes, a hefyd elastig ar bob coes fel bod i'n mynd i fewn iddo'n ddigon rhwydd a chydig o ffrilen fach binc i ychwanegu at adurn y peth.
A fel ydych chi'n gweld, mae'r gysset wedi mynd i fewn a digon o le iddi symud i breichiau. Ac wrth gwrs, ond i chi brynu defnydd gwahanol, fe allu addasu y wisg yma unrhyw gymeriad. Ac i orffen y goeden Nadolig, a mae hon dipyn bach yn wahanol i'r un arferol yn dwian. Wel ydy, all unrhyw blentyn fynd i'r ar a torri brigydau dda a'i ffeintio'n wyn. Mae'n hollol syml cael bwced fach a'i gosod hi. A wedyn os ydy'r plentyn ddigon o faint, allan o dorri siapau allan i hun. Neu os ydy'r plentyn yn rhy fach, wel all rhyw fam dorri allan rhyw siapau bach mathemategol fel triongl a sgwar a cylchoedd a'i gosod hi ar y goeden. Fel na, a fel na. Wel, diolch yn fawr iawn i chi Ann am eich syniadau. Byddwn ni gyd wrthi'n ddyfal nawr tan y Nadolig. Dim o gwbl pleser o'r mwyaf.